Cześć, cześć! Dzisiaj jesteśmy w pięknym mieście Zabrzu i chciałabym Wam pokazać takie dwie ciekawostki zabrzańskie w pięknym, po prostu jesiennym anturażu. No i dzisiaj jesteśmy teraz jestem w tym pierwszym miejscu z chłopakami i to jest tunel kolei piaskowej. Kolej piaskowa to jest takie zjawisko dosyć, powiedziałabym, specyficzne tutaj, zwłaszcza na Śląsku. I kiedyś kolej piaskowa na Śląsku była oczywiście szalenie dobrze rozwinięta. Można powiedzieć, że w skrócie krzyżowały się tutaj takie dwie ogromne trasy, dzięki którym piasek był doprowadzany do kopalń w całym regionie. No ale po co ten piasek był doprowadzany? Ano po to, że piasek jest tak zwanym materiałem podsadzkowym, czyli w momencie wydobywania w kopalni surowców powstają, że tak powiem kolokwialnie, dziury, które trzeba czymś zasypać. No i właśnie zasypuje się je różnego rodzaju materiałami podsadzkowymi, czyli między innymi takim popularnym właśnie materiałem podsadzkowym był piasek. No i dzisiaj cała ta infrastruktura praktycznie już nie istnieje. Kiedyś pokazywaliśmy Wam most na Nikiszowcu. To jest Nikiszowiec już? No, przy Poniatowskim. W każdym razie, co miałam jeszcze rzec, ważną rzecz, no właśnie, że to jest tunel kolei piaskowej w Zabrzu, który się jakimś cudem uchował. Coś jeszcze ważnego o tym materiale podsadzkowym. 3 hours later. Ważną sprawą jest też tutaj sposób dostarczania takiego piasku do kopalń. Właśnie most podsadzkowy, który widzieliście na Poniatowskim, jest już unikatem tutaj, praktycznie rzecz biorąc. Pociąg podjeżdżał i właśnie specjalne mechanizmy powodowały, że ten wysypujący się piasek był sypywany do takich ogromnych dołów, a stamtąd już korzystano z niego właśnie, żeby go transportować pod ziemię. No. Dobra, parę zdjęć, parę jeszcze ujęć, może trochę jeszcze w lektorce dopowiem. No, także tak sobie chciałam z Wami dzisiaj pogadać o kolei piaskowej. Tunel kolei piaskowej w Zabrzu-Zaborzu powoli odchodzi dziś w zapomnienie. Jednak tak naprawdę jeszcze do niedawna funkcjonował. Tunel ma około 300 metrów długości i został wybudowany z betonu. Bardzo łatwo go przeoczyć, choć tak naprawdę ma prawie 100 lat. Został bowiem wybudowany w 1929 roku. Przebiega pod dzisiejszą ulicą Wolności, między domami nr 395 i 391. Tym samym znajdując się w pobliżu dzisiejszego skansenu górniczego Królowa Luiza, czyli byłej kopalni Zabrze Zachód. Kolej piaskowa jest absolutnie niezwykłym zjawiskiem w przemyśle. Jest to kolej użytku niepublicznego, której zadaniem jest przewóz materiałów podsadzkowych służących do zabezpieczania wyrobisk kopalnianych. Koleje piaskowe mają specjalistyczny tabor oraz specjalne urządzenia rozładunkowe. Na Górnym Śląsku kolej piaskowa to tak naprawdę koleje przemysłowe na terenie Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego oraz Rybnickiego Okręgu Węglowego. Stanowiły one niegdyś doskonale zorganizowaną infrastrukturę techniczno-transportową, tworząc drugą co do wielkości sieć kolejową w Polsce po PKP PLK. Dzisiejsza kolej piaskowa na Śląsku powstała w latach 50. XX wieku poprzez rozbudowę znacjonalizowanych po II wojnie światowej niezależnych od państwa kolei przemysłowych na Górnym Śląsku. W czasach PRL linie kolei piaskowej nie zostały włączone do struktur PKP, znajdując się za to pod zarządem Przedsiębiorstwa Materiałów Podsadzkowych Przemysłu Węglowego. To przedsiębiorstwo zostało zrestrukturyzowane w 1990 roku. Po transformacji ustrojowej dokonano wtedy podziału na kilka spółek, a następnie prywatyzacji. Dzisiaj kolej piaskowa niestety odchodzi powoli w zapomnienie. Jednak to, co pozostało, jest własnością kilku przedsiębiorstw, przeważnie oczywiście prywatnych, posiadających odpowiednie licencje na udostępnienie infrastruktury kolejowej dla realizacji przewozów kolejowych. Zdefiniujmy sobie jeszcze profesjonalnie pojęcie materiału podsadzkowego. W eksploatacji górniczej materiał podsadzkowy
to zbiór ciał stałych, niepalnych i nietoksycznych, doprowadzanych wraz z cieczą poprzez tzw. instalacje podsadzkowe do likwidowanych przestrzeni eksploatacyjnych. Materiał ten osiada, a po odprowadzeniu cieczy tworzy mechaniczne podparcie stropu, zabezpieczając w ten sposób stare wyrobiska. I drugi obiekt. No, jesteśmy na terenie chyba kopalni, znaczy koksowni, tej kopalni, ale tej koksowni już nie ma, tak jakby, bo tam jest zabytkowa wieża chłodni kominowej. No i co ciekawe, ta wieża jest drewniana. W sumie jeszcze Wam takich wież nie pokazywałam tutaj, a zaczynamy od drewnianej, nietypowo. No, chłodnie kominowe to są te kominy, z których się para wydostaje. Woda paruje, bo chłodzi instalację. No może to nie jest jakiś super fascynujący obiekt, a jego stan techniczny też jest kiepski, ale właśnie z uwagi na budowę warto tutaj zajrzeć. Mamy podstawę murowaną tej chłodni kominowej. Widzimy zalegającą wodę i właśnie w górę instalacji szła para wodna, która się brała właśnie z tego, że woda podgrzewała się, ponieważ chłodziła inne elementy konstrukcyjne. Powiem Wam, że nasuwa mi się na myśl tylko jedno sformułowanie. Przepraszam za dosadność, ale po prostu to je... Bo odgłosy, kiedy to trzeszczy, to jest niesamowite w ogóle. Ale zwróćcie jeszcze uwagę, taka ciekawostka z mechaniki technicznej. Sytuację tutaj moim zdaniem ratują belki skrzyżnie usytuowane w X, tak jak widzicie, a nie prostopadle, tak jak teoretycznie mogłoby być, ale nie jest. Chodzi o przenoszenie obciążeń. Zobaczcie, dużo z tych belek już nie ma i gdyby te belki były ustawione prostopadle, to wówczas, kiedy nie ma jednej, to już przenoszenie obciążenia działa tak, że zawala się to, co jest nad nią i cała konstrukcja się sypie. A właśnie przez ten skrzyżny układ mamy zupełnie inne przenoszenie obciążenia w momencie, gdy któraś z nich się złamie. No, taki wykładzik, o.